Let's count together. Totánga Elongo. From 10 to 50 bandas on me to Kumitano. Learning numbers, Lingala Studio. Koye kola nimero na Lingala Studio. Zomi 10. Zomi na moko 11. Zomi na mi bali 12. Zomi na mi sato 13. Zomi na mi 14. Zomi na mi tano 15. Zomi na motoba 16. Zomi na sambo 17. Zomi na mwambe 18. Zomi na libwa 19. Tukumi bale 20. Let's count together. Totánga Elongo. From 10 to 50 bandas, so me to Kumitano. Learning numbers, Lingala Studio. Koye kola nimero na Lingala Studio. Tukumi bale na moko 21. Tukumi bale na mi bale 22. Tukumi bale na mi sato 23. Tukumi bale na mi ne 24. Tukumi bale na mi tano 25. Tukumi bale na motoba 26. Tukumi bale na sambo 27. Tukumi bale na mwambe 28. Tukumi bale na libwa 29. Tukumi sato 30. Let's count together. Totánga Elongo. From 10 to 50 bandas of it to Kumitano. Learning number Lingala Studio. Koye kola nimero na Lingala Studio. Tukumi ngena moko 31. Tukumi sato na mi bali 32. Tukumi sato na mi sato 33. Tukumi sato na mi nei 34. Tukumi sato na mi tano 35. Tukumi sato na motoba 36. Tukumi sato na sambo 37. Tukumi sato na mwambe 38. Tukumi sato na libwa 39. Tukumi nei 40. Let's count together. Totánga Elongo. From 10 to 50 bandas on me to Kumitano. Learning numbers with Lingala Studio. Koye kola nimero na Lingala Studio. Tukumine na moko 41. Tukumine na mi bale 42. Tukumine na mi sa 43. Tukumine na mi ne 44. Tukumine na mi tan 45. Tukumine na moto 46. Tukumine na sambo 47. Tukumine na mwambe 48. Tukumine na libwa 49. Tukumitalo 50. Let's count together. Totánga Elongo. From 10 to 50 bandas on me to Kumitano. Learning